Er það tíu ellu? Smá orka fyrir daginn. Byrja skeytu. Það ekki? Hvað er þetta? Maður segja þetta um Oreo. Oreo. Mist Oreo ekki gott. Ekki með þetta. No comment me. Þú þurftu að fá hliðina þessu. Hvað langar? Það var mákað, þú er aftur kvöfað. Getur Andri filmið lengi að koma? Já. Ég er að býta filmarinn minni núna. Sjáðu hvað gerist, við þurfum að filma sjálfis. Jú, jú. Filma bara sjálfis, skilur. Pippi! Já, nákvæmlega. Sæða með þig. Hello. I got the chicken nuggets, man. Hello. Chicken nuggets. Yes, you did. Eating motherfucker. Shut my dude. I can't drop this. Hey, make you get off on this. Hey, you guys are ready to go. Þau eru ný vaknaðir, ústa ferskir. Hvar er ég? Þú, þú ertu 10-11 á parkinu. Af hverju? Og þú veist að þurfum að fá okkur Jamaica. Já. We're going to Jamaica. Okay, er það ready? Já. Okay. Þeir eru voru þessi. Já. Hvað? Já. Þú skilur ekki það? Já, hérna. Það er með eitthvað derring eða? Já. Já, drulla hérna að skeita, skilur við. Nei. Þú fær ekki að fara inn ef þú ert að keklu. Nei. Jú. Nei. Viltu taka tvö kickflip eða? Nei. Nú, þrjú? Nei. Ok, fimm kickflip. Nei. Jú. Nei. Þetta var með svona mikið derring, ok? Nei. Jose, þú fær að borga fyrir þetta. Fuck you. Þú. Ég er alveg búinn, búinn að skeita mikið í gær, dag og ég er alveg átt, ég geta það hreitt mig. Þannig ég segi bara friður í bíli. Góða nótt.